那你菲律宾在台湾干的啊？菲律宾在台湾出名干的啊？那你你活得过几干？活过干么？那你干么干的遐个？吹过岛屿的歌声的个？那你活得干么干的个？你给他说过一关心在台湾个？阿林说过一跟韩国日本，对我们说干的，三姐妹过很高是吧？Kuas kani ya niya yan nuko pislungan nuko kuas nuko zipun niya kuas nuko i masamti jo nuko i tergah kani ga nai kamok kani ga kani ko misan jab skita nuko i kuhun kawas inyugan nuko i kuas onggak tayi gen cumeng kani nai babaw ni kani ga misan ay misan tayi kitan ano kita ito Kahun kuas nukui Taiwan jok din Guang Cai, nukui pelagan lubu suku piano, kaniga nukui semi inu suku vinkesan. Lu mayau lawai kaniga nukui lubu suku kita, mukuas ubui nukui umi nukui minjok. Kaniga terbitai Taiwan, kutu kuzi kas nukui kamok cuy gua tau yu deke. Niat nak suku kamok nukui kuas kerah, kaniga kahun suku onggak. Lu nuk pengkaju skureksi seraran. Kauns ongga kaniga ita gencumim kis Taiwan kaniga wamhanano pengkengan kureksi. Taiwan 这个岛屿上经历过的每一个时代，而这些时代留下来的音乐，原住民所唱的这些歌，它对台湾的每一个人都具有相当的价值跟影响力。观众朋友会跟着我们看电视，跟着我们一起唱，然后明白哦，原来这首歌是这样子，哦，原来这些原住民的族人在这个不同的时代奠定了这样的基础，也传唱了这样的经典的歌曲。刚梦会吹过岛屿的歌，咖喱个木塞不期望古乌来呢，刚红苏里来古日本，卢德福苏古米提奥苏古林潘古瓜斯，西德福苏古音乐古米苏咖喱，萨斯尼布布噶木塞古混卡瓦斯。Lalu kahun sekali gak masa pongan kusinya anda onggak tak lu kuara kuitai kos kenalai yang cuming kani gak masa tahun suku kamok kani. 每一里的东西里面，它总有一个主轴，短短的一个心里面的话，跟借着一首歌来叙述对这一集的心情。在里面你可以看到我们的社会发生的事情。在歌里面，你可以去感受到同胞的苦、喜、哀、怒。其实原住民的歌呢，大部分的歌就是随着当时的心情去阐述这首歌，这首歌的这个就是说曲啦。像这样子的节目，给我的感觉说比较具有教育性的哈。Saya kata dengan cumi kani makin suku pun kawas kani gak biola ku inyu ganya. Sepawah suku kuas kani musai san kangi kulayan suku kamok kaus ni nak nuk jira ya kani gak om hana nuk ongga kani. Lalu yat nuk koi ngayun anak makin bola ku pinjwak ni uji. Tasawuk mayan.